Any person born in Middle East by birth has two homelands. First is Palestine, and second is the place he or she is born. Without a free Palestine, there is no free Middle East. And in the face of all the aggression, unlawful aggression of the United States and Israel against my own country, Iran, I have to say, long live Palestine and long live revolution. I start with 3 poems in English, and then I go to a poem in Persian. The first poem is dedicated to Abbas Meftahi, who was assassinated by a firing squad in Iran. I was there, an unborn child, playful among guns. The sun rises and I carry your death womb by womb. Pomegranates trees start shaking in my mother's nightmares. 1,000 moons fall from the branches. A mirror breaks, and in every broken piece, my mother gives birth. In all the pieces, I am crying and opening pomegranate with my thumbs. What are you doing here? He asked. I didn't know. I woke up in a song he wasn't singing. The stars were in him, lost lakes in me. The moon was in him, waxing and waning in me. Lips were in him, kissing in me. Sparrows were sleeping on the vines of my veins. What the bullets were saying startled them. They kept hitting their heads on the edge of my body. They flew away through my shadow. In the rhythm of a shovel, entering and leaving the earth, a cradle was rocking far away, and my mother was emptying it of sand. Different deaths eluded me. With every new change of clothing, I wore a new death. Your death stole me from all of them. It wanted to be mine. Silence by silence, it turned to pomegranates in my mouth, and silence by silence, it fell like rain in my mother's lullaby, and silence by silence, I arrived where you are, word by word, poem by poem. The moon always shines in vain, and wars don't start without reason. But the one who goes and the one who remains are both defeated by accident. So look into my eyes as you pack your bags and say your goodbyes. Without regret, you will carry the joy of your last cigarette until the train starts to leave, because truth is the child of regret, and I don't want to be your truth. So close your eyes and kiss me until the metal of your kisses melts in my veins and gets cast in the indifference of the moon, because the train is approaching the station. That is to say, beauty is the child of the impossibility and gets to be possible only in the womb of despair. Where my skin is the imagination of the earth at the moment you crush your cigarette with your foot and you turn eternal. Searchlights halt on the sculpture of the full moon in the abandoned station at the moment of bombardment. This is when the heart does not beat and the clock beats. Love is when the heart beats and the clock does not beat. Perhaps this simple comparison explains why you glanced at your watch. You knew that the waiting is the dense endurance of eternity, and love, the miracle of mortals, makes eternity ashamed, but this does not wait for anybody.
The long summer afternoon was going down on coffins and clock towers. The ruins knew, and you did not know, that war makes waiting invalid and saving life the whole truth. Was she dead? Had she fled without you? Or were you not in love anymore? The dead were not answering, the living were escaping, and love from then on beat within the pulsing of a clock. This poem is dedicated to Kambiz Rustai, an Iranian refugee who was waiting for his state of refugee for 11 years in Netherlands, and they rejected his status. And as a result, he burned himself in the center of Amsterdam. To Kambiz Rustai. روز بر خاکسترهای تو خواهد شکست در میدانچه هراس کبوتران. میدان بر ناله های تو چاه می شود، کبوتران پر می کشند از چاه. چاه دهان توست پیوسته به تنی سوزان که یک راست به مرکز زمین می رود، به توده مذاب زخم‌های بینام. دور می شوند کبوتران و خاکسترت در نعره خاموش باد. سیلی می زند به رعشه لذت آبران در تماشای آتشبازی. کلمه خاکستر است، آواز می خوانیم و خاکستر می پاشیم بر زخم‌ها تا خون بند بیاید. بادی سرد بر جراحت کوچکم می وزد، بر پیراهنی که درد می کند از آخرین هماغوشی و تکثیر می شود در تمام پیراهنهای جهان که به غیابی مصری گرفتارند. زنان با تشتی از خاکستر بر کناره رود می نشینند، ترانه می خوانند و ظرف می شویند. غیاب ملودی کوچکی است، مشتی خاکستر که بر استکان و نلبکی، بر قاشق و چنگال و بشقاب‌های چرب می‌ریزند، آواز می‌خوانند و آب می‌پاشند و ملودی کوچک تمیز می‌کند خاطره را. آن را به شکل تنی در می‌آورد که رطوبت دست غریبه‌ای بر آن نچکیده است. خاکستر به یاد می‌آورد شکل نخستین هر چیزی را جز خودش. زنان آواز می‌خوانند، در آوازشان ماه می‌لرزد. ساقه‌های برهنه علف برف بر خنده‌های دخترکان تازه بالغ می‌لرزد و صدای دورگی پسران بر آوازها می‌دود. زنگوله‌های کوچک بر گردن بره‌های بازیگوش، زنگوله‌های کوچک بر گردن تمام اشیا تا راه خانه را گم نکنند. زنگوله‌های کوچک در غلظت مه که آواز می‌دهند من اینجایم، اینجا که تمام زنان با تشت‌های خالی خاکستر به خانه برمیگردند. همدیگر را پیدا می‌کنیم با زنگوله‌ها، با ملودی‌های کوچک غیاب در میدان‌های مه‌آلود. وقتی سیگاری روشن می کنیم و از دل مه شبحی به پیش می آید، پیت کوچک نفت در دست و آتش می خواهد. بخار نفسها یخ بسته است و مه راه گلوها را مسدود کرده است. امشب در تمام ناقوس ها به صدا در آمدند. امشب در مرز وضوح و مهگله ها سرگردانند. امشب آوازها در چاه گلو خاکستر می شوند، سایه ها در آینه. رها از انعکاس و سایه اووردوز می کنم بر پیراهنی مشتعل در فرودگاه. اووردوز می کنم بر جزیره های شناور میدان های تیر. اووردوز می کنم بر زمین که می چرخد و می چرخد در لحظه ای که هواپیما از آن بلند می شود و صندلی از زیر پای اعدامی رها می شود، یا پیراهنی آتش می گیرد بر تن بینام مردی که رگ‌هایش را بر سطرهای کاغذ می گشاید. اووردوز می کنم بر تو از آمستردام تا تهران.
Thank you. Thank you very much. That was Mohsen, Emadi,